بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Марха Дала Ӏибадат юкъахь къастийна билгалдаьккхина деза Ӏибадат ду. Шен собар оьшуш Ӏибадат ду и. Элчано ма-аллара, Делера салам хуьлда цунна: «الصوم نصف الصبر», марха ах собар ду боху. Собар кхаа декъе декъалуш ду. Собар Ӏибадат тӀехь оьшу, собар Дала хьарам динарг дитар тӀехь, цунах вукхетар тӀехь оьшу, собар лазаме йолуш йолу Делан кхелаш тӀехь а оьшу. И кхоъ марха беттан юкъа догӀуш ду. Марха кхобучу хенахь а, Далла тӀедиллина долу Ӏибадаташ тӀехь, Далла муьтӀахь хилар тӀехь а собар оьшу, буьйсанна таравихьаш дан а собар оьшу, буьйсанна Ӏамал-Ӏибадат ян а собар оьшу, Ӏуьйкъана хьалагӀитта а собар оьшу. ШолгӀаниг, дийнахь сарралц, малх дассалц а Дала шена дихкина долуш долу шен дегӀан лаамаш, яар делахь, малар делахь, кхидӀа дерг делахь, уьш дита а, цу тӀехь собар хила а собар оьшу. КхоалгӀаниг а, массал хало ла хила ю, и ла а лоруш, цуьнан лазар ла а, цу тӀехь а собар оьшу. Цундела Дала Къуръан чохь боху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Собаре болуш болчарна Дала а ял дӀалур ю юьззина кхоччуш, хьесап доцуш. Дала лакхара мах хадийна Ӏибадат тӀехь а, Дала хьайна хьарам динчу хӀуманах юхакхетар тӀехь а, ахь деш долу собар лакхара Дала мах хадийна билгалдаьккхина оцу аятехь. Элчано боху, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «كل عمل ابن آدم له». Адамо еш йолу хӀора Ӏамал а цунна хуьлуш ю: «الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف». Цо дина долуш долу дика Дала иттанний садоккхуш ду, оцу иттанна тӀе 700 тӀекхаччалца кхин а садоккхуш дӀадохуш ду боху. قال الله عز وجل, веза сийлахь волуш волу АллахӀ Дала ша аьлла: «إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به». Цхьа марханаш доцург, и марханаш Дала шен ду боху, цуьнан бекхам а ша беш бу боху Дала. «إنه ترك شهوته وطعامه وشرابه من أجلي», хӀунда аьлча шен даар а, малар а, шен дегӀан лаамаш а шен дуьхьа бита а битина, цо и марханаш кхаьбна долу дела. Дала хӀара марханаш шен хиларца билгалдаьхна, Дала а хьо мархана болуш болу бекхам а ша бийр бу аьлла, хӀунда аьлча массо а Ӏамална ял Дала билгалъяьккхина ю. ХӀора Ӏамал Дала ахь йичахь, цхьа дика болх ахь бичахь, иттанний и дика садоккхий, оцу иттанна тӀе 700 тӀекхаччалц Дала дебеш дӀайогӀуш ю и, делахь а и марха бутт, и кхобуш долу марханаш деза хилар бахьана долуш Дала а цуьнан хӀокху барамехь ял ю аьлла билгал ца доккхуш сацийна, хӀунда аьлча цуьнан ял Далла шена бен ца хуу дела. Дала шена лууш барамехь къематдийнахь и са йоккхур йолу дела. Лакхара мах хадеш Дала билгалдаьккхина ду и марха. Цундела цо и шен ду аьлла, цуьнан бекхам ша бу аьлла, цунна йолуш йолу ял Дала шена бен ца хууш, и Делан къайле йолуш оццул чӀогӀа деза а, сийлахь а, йолехь алсам долуш ду и марханаш. Ӏамал Далла гергахь еза хилар, йолехь алсам хилар бахьанаш ду. Царах цхьаъ а Ӏамал еш йолу меттиг а хьаьжжина ду. Элчано, Делера салам хуьлда цунна, хьадисехь ма-аллара, хьаьжцӀахь дина долуш долу ламаз 100000 ламаз динчу санна кхечу меттехь деза ду. Элчано, Делера салам хуьлда цунна, маьждиг чохь ахь дина долу ламаз 1000 ламаз динчу санна кхечу маьждигашкахь деза ду. Масжидул Акъса олуш долу маьждиг чохь, Къудсехь долу, цу чохь ахь ламаз дичахь, 500 ламаз динчу санна кхечу меттехь деза ду. Иштта и меттиг еза хиларе хьаьжжина ду эццахь долу Ӏибадат. ШолгӀа бахьана хӀун ду аьлчахь, Ӏамал-Ӏибадат деш долу хене хьаьжжина ду. Масала, марха баттахь деш долу Ӏамал-Ӏибадат а кхечу бетташкахь ечул а еза ю. Пайхамаре хаьттина хилла, Делера салам хуьлда цунна, Анаса дуьйцуш долу хьадисехь ду иза: «أي الصدقة أفضل؟» ХӀай Делан элча, сагӀанашах уггар деза, сийлахь долуш долу, йолехь алсам долуш долу сагӀа хӀун сагӀа ду аьлла хаьттина элчане, Делера салам хуьлда цунна. Элчано элира: «صدقة في رمضان», марха баттахь делла долуш долу сагӀа уггар деза ду аьлла. Кхечу хьадисехь аьлла цунна, Делера салам хуьлда цунна: «عمرة في رمضان تعدل حجة». Марха баттахь дина долуш долу Ӏумрат кхечу беттанашкахь дина долу хьаьж санна деза ду боху. Оцо хьагойту, ТӀаккха зама еза хилар, замане хьаьжжина Дала Ӏамал а, Ӏибадат а садоккхуш хилар. Иштта и ши бахьана ду, дуьххьара вай ма-аллара, метте хьаьжжина ду Ӏибадат деш долу, шолгӀаниг замане хьаьжжина ду. Иштта замане а, метте хьаьжжина Дала Ӏибадат садоккхуш ду. Еза хенашкахь дичахь, еза меттигашкахь дича. لكل عمل كفارة والصوم لي وأنا أجزي به, боху. Массо а Ӏамала каффарат ду хьуна, боху, цхьа марха доцург. И марха шен ду, цуьнан бекхам а Дала ша беш бу, боху. Кхана долчу къематдийнахь Дала адам шена хьалха дӀа а хӀоттийна хьесап дечу хенахь, нагахь санна ахь цхьанна дина къола далахь, нагахь санна хьуна тӀехь цхьа чӀир ялахь, цхьанна дина зулам далахь, бохам балахь, ахь и кхана долчу къематдийнахь дӀатакха дезаш ду и декхарш. Лачкъийна хӀума дӀаяла езаш ю, дина зулам а меттахӀотта дезаш ду, кхана долчу къематдийнахь декхар далахь, декхар дӀадала а, и агӀо хир яц, хӀунда аьлча и эхарт долу дела. Цундела ахь йина йолуш йолу дика Ӏамал тӀера Дала цунна, цунна дуьхьалера дӀа а луш, и декхар дӀалолор ду, ахь дина йолу зулам дӀалолор ду, мархи тӀе кхаччалц. حتى لا يبقى إلا الصوم, мархи бекхий хьан цхьа а Ӏамал ца юуш, оцунна тӀе ма кхаьчнехь, فيتحمل الله عز وجل ما بقي عليه من المظالم, Веза-Сийлахь волуш волу АллахӀ Дала ша и марха шен ду аьлла ша билгалдаьккхина долу дела, и мел мархана тӀера шу ял таӀа ца йолуьйтуш хьоьга, и меттах а ца йоккхуьйтуш, Дала хьуна хьалхара дӀатохур ду и декхар. Хьан кхин цхьа а Ӏамал йисина йоцуш, шел Ӏамал чекхъяьлла, декхарш, чӀираш, зуламаш дӀатокхуш, марха тӀе ма кхаьчнехь, и марха Дала хье а ца дойтуш, цунна хьалхара декхар ша дӀатохур ду боху Дала. ويدخله بالصوم الجنة, тӀаккха и марха бахьана долуш Дала ялсамани чу а вохуьйтур ву боху. Иштта Далла гергахь деза-сийлахь ду марха. Дала билгалдаьккхина, шен дехьа диллина ду и Ӏибадат, хӀунда аьлча шена юкъахь рияъ доцуш Ӏибадат и долу дела, муьлхха а Ӏибадатна юкъахь рияъ хила тарлуш ду. Масала, маьждиге воьдуш волу стага ша гайтархьама ваха тарлуш ву, нахана ша маьждиге оьху алийтархьама ваха тарлуш ду, хьаьжцӀа воьдуш волу стаг ша хьажо ву алийтархьама ваха тарлуш ву. Делахь а марха кхобуш волу стага цо Делан дуьхьа бен и марха кхобийла дац, хӀунда аьлча цо и Делан дуьхьа кхобуш муха ца хуьлу и, шен цӀа вахча цӀахь, Ӏелахь, шена лаахь, яа-меа, мала а даьсса йиш йолуш ву и, цундела и Делан дуьхьа ша кхобуш волу дела, яа а ца йоуш, мала а ца молуш, дерригӀ а, Ӏелах а марха кхобуш ву, цундела цу юкъахь цхьа рияъ йоцуш, ихлас йолуш, дуьххьара а, тӀаьххьара а Делан дуьхьа ду и Ӏибадат, цундела Дала шена юкъахь рияъ доцуш, къаьсттина ихлас йолуш и хилар бахьана долуш, шен дуьхьа и кхобуш хилар бахьана долуш Дала, и шен хиларца, шен дехьа а диллина и, فإنه لي وأنا أجزي به, и марха шен а ду, цуьнан бекхам ша а бийр бу, цу мархийн ял шена бен хууш дац аьлла, Дала шен къайлаийна, цуьнан ял кхана долчу къематдийнахь Дала и кхобуш волчарна дӀалур йолуш. Иштта билгалдаьккхина ду и марха. Веза-Сийлахь волуш волу АллахӀ Дала ша кхаба ма-дезара и марха дерриге меженашца кхаба а Дала тавфикъ дойла вайна, гӀо дойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.